sini keluar. Yang ada dalam jasad ini keluar. Semua kalian bangsa jin yang berada dalam paru-parunya, dalam paru-parunya, yang ada di paru-parunya keluar. Semua yang ada di paru-parunya keluar. Semua yang bikin sesek keluar. Ayo keluar. Semua yang bikin sesek keluar. Keluar. Saya perintahkan keluar. Semua kalian bangsa jin yang bikin sesek keluar. Yang bikin sesek keluar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kamu dari mana ini? Bapak Siapa? Bapak Didi. Bapak Didi siapa? Bapaknya si Ija. Oh, bapaknya Ija. Iya. Kenapa maksudnya tadi? Kangen aja gua sama anakku si Ija. Oh, kangen nih, bukan begitu caranya kalau kangen dong. Iya. Ya. Gua kasihan sama si Ija. Coba duduk depan. Duduk depan. Nah, ini babanya, bukan babanya ini. Jin korinnya ini. Ngakunya Ya. babanya. Namanya siapa? Bapak Didi. Bapak Didi. Bapak Didi. Nah, dengerin Bapak Didi. Itu yang di depan tuh ada perempuan tuh. Iya. Ya. Nah, sekarang lihat itu. Masih ada nggak jinnya tuh di ulu hati? Hah? Masih ada nggak jinnya? Di ulu hatinya masih ada nggak? Hah? Udah pergi. Apa tadi yang ada dalam jasad dia apa? Jin berupa apa? Siluman apa? Ular. Gede. Oh, gede. Ular gede. Oh gitu. Bapak. Ya. Ya udah. Bapak Didi. Hah? Bapak. Ya udah diam. Ya, udah ikutin saya ya. Ya. Bapak Didi Ah, itu Bapak jangan Didi. dibawa, Bapak Oh, itu. enggak. Bapak gua dibawa sama ular itu. Enggak. Makanya ini disadatin. Ayo ikutin. Asyhadu. Ayo, enggak. Ya udah. Dah, tuh ularnya nggak lihat tuh. Udah nggak ada, ular udah pergi. Ada itu. Oh, di situ. Ya udah, dengerin dulu. Tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, diam. Auzu bi kalimatil tammati min syarri ma khalaq. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Dah, sekarang ikutin saya. Asyhadu. Ayo keluar. Semua kalian bangsa jin yang berada di sini. Kenapa tempat gua Hah? di ini? Diapain? Tempat gua Diapain? dirobak-robak semuanya. Siapa yang merobak-robak? Siapa? No, sama cucunya. Siapa? Sama anak-anaknya si Didi. Oh, bukan. Nggak ada itu emang udah dengerin. Ini kalau nggak dengerin nanti saya bunuh semua nih. Dengerin. Diam. Prosesor diam. Prosesor diam ya. Dah, di sana itu mau dibangun tol. Ya. Nah, sekarang ikutin saya semua ya. Harus mengucapkan 2 kalimat syahadat dan pindah ke Mekah. Termasuk jin korinnya nih Bapak Didi nggak boleh ada di sini lagi ya. Bapak. Iya, nggak boleh. Tapi gue disayang itu sama Bapak Didi, disuruh emang di situ. Iya, mulai sekarang. Sekarang dia malah mau pindah. Emang dipindah rumah jadi kusur. Rumah digusur Namanya kan itu. itu rumah Bapak Didi. Iya, Si nanti. Didi itu. Iya, nanti ditempatkan di tempat yang baik. Iya. Ayo, ikutin. Asyhadu Allah. ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah. Nah, pindah ya, keluar dari jasad ini ya, dan nggak boleh tinggal di situ. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Minta. Lurusin Sana, Bu.